Loro solo loro manik ba malu krona na Jimin TV Radio National FM 101.1. Nebe nam kari Timor laran tomak na mas relior. Mal que eu pensira, e há tempo que mane que dané ao cara convida e tá boa sira e da idak, mas há muito que o raul reflete. Quaresma, tempo lulik, tempo sacro. Nebe lembrama que lança ne convite, ba ne uan sira e da idak, ba ita e da idak. E terei experiência de Jesus Cristo e também no Maxoin. Experiência apóstolo Sira Halo Jesus. Bain Hira, Ramata Moloch, Loron Munu. Jesus sempre convida a minha apóstolo Sira. Mas ita, badog. Hadokan, Josibua Tututu, Kodi Halo Uração. Nemos, Quaresma, ba ita idideg. Ita hatama convite maro magniane. Buen hira ita husi guatruma, husi itania an rasik. Nebe amo Papa Francisco de Han. Nemromak acompanha ita e raifuik maran, hodilore ita hetan liberdade lalos, hanesan meromak uan. Liberdade da neitat koko, hanesan Jesus Cristo, halo e raifuik maran. Mesmesak, ia manas, ia rairahum barak, Nebe Jesus halo, botou todo o silêncio e a oração e a intimidade com a mandate. E da nemos dure ita oensama que ita no dar maroma kuan, ita no dar ema fiernain, ema católico, apostólico, universal, oritama e comunhão com a maroma kunian. E a Cristo Jesus e tempo com a mani kirané, katak ita mos buka, husik boatruma, husi ita nean rasik. Halo experiência. Quaresmal nian. Hanesan Jesus, wangira, diabo dihan. Seu maroma com ancare, o nakfilak, fatu serne ba ehan. Jesus, simu dihan. Keta tenta oninain, onim maromak. Idenemos ita koko, ia loron hat nulu nilaran, ia kalan hat nulu nilaran, ia iten muri stomak, ia iten existensi taumak, ia iten ikaminyada, peregrinação nian, to loron ikus ita nemoris nian. O insai ita banati tuir, ita contempla, ita rona evangelho. Ita moris, ita medita, ita pratica, ita moris tuir. Halo contemplação e em ação. Ação nem é quando tentações ira, bel moço mai ve, hau nebe metin hum romak, fier hum romak bel hototo, hau mos pronto, dehan, que tenta hau, Naine atan, feto e atan mane. Neluri ita tu haklian ditan itan experiência quaresmal nian e tempo dané, o de luri conversão fuan nian. Tambane, makitare kata ita hatalau pa tirakne, ita precisa e conhecimento global com as exigências moris serani nian. O ensame de haklian, evangelho número maknian, se o anjira ita fo tempo, oportunidade, O lê maromak ni futar lê fuan. Rona maromak ni futar lê fuan. Medita ne maromak ni futar lê fuan. Halo oração, halo contemplação, no halo ação e amores lor nian. Tambane, maluxira, itare e katak. E hane, luri ita tamme a parte oin. Oin sama ki dane ato sai los, sai diak liu. Oin hira ita ididak, buka halo ita ne amores ne, sai furak no kumane kliu tan, quando ita foi espaço e ita ne vida espiritual rasik hanesa ita nebe nemero ma convida ita mai ita badog hudi halo oração Jesus husik ni ne skulant sirad dog hudi ba halo oração mismesak contacto íntimo ho aman hokbit espírito santo nian nemos ba ita mal doben sira tempo forte tempo kumani kirne Mramak ni Espírito Santo hamahan ita. Bok ita ni fuan. Haraik matenek ba ita. May be tela barak. Ita husik ita ni isin. Makukun ita ni Espírito. Hodi hadokan. Hodi hafahet ita ni ane. O si vida espiritual nian. Ita hamitindiw an. Ia vida material nian. Tambane mak maluksire. Ia tempo furak nok manikirane. Ita precisa metin oração. Metini
Iha maramak ni lea fuan, kata corona maramak ni futar lea fuan. E terceiro, kata ita halo jesun, ba ita ni hahalok sira, ba ita ni isi ni akarak, hodi husik maramak ni ukun ita ni fuan, ukun ita ni antomak. Afuan, itarei ha quarto ponto, quinto ponto, kata wan hiri talo buat furak nok manik sirne, e tempo advento. Na meramak bok ita ni fuan, halo ita ni fuan ne sai sensível liu. Hudi haremos e maseluk ni nia necessidades, urgências ita ni malu sirnia. Sirbe lau e dalan, labar sirbe fan mantolun, labar sirbe lebe tortonan, fan mortahan sirne. Pelo menos, ololo netik, dua lima sen, hudi sosa mantolun fuanida. Maybe sosa la tamba sosa, maybe sosa ho, ação caritativa ida tamba o fiar e maromak buat ki kuan ba halo ba maki ikira kata ko halo ba Jesus rasi nudar Jesus tihan buat ki kuan ba halo ba honi mawali sira ki ikne ida kata ko halo mai hawan rasi afon intere kata ponto de selo sexto ponto ya tempo quaresma ita buka ato sai sensível li tan ita haka tok ba hospital na bane na konuho mora sira corredor sira mora sira toba tun toba sai unsa itaba visita ni tixira itela lori sa san me vita ni presenza itadian ami hau reza ba itaba sira o ye itani uma hun sirne o itani familia rasa ni memoras sira precisa itani atenção quanto mais kita besi ida ne kata medicina psicológica nian ida ne ma kida cura primeiro ne ho presença, calor humano nian. Terceiro sétimo, confissão. É tempo quaresma, tempo ocumânico, ba ita, toak besik, hodi confessa hal sacramento penitencial. Kato hetan perrão ba ita ni sala, simu perrão husi meromak, no ita mos pronto ato perdoa, no husi desculpa, ba maluk sirselo, e a tempo solo, tempo ocumânico, tempo oportuno. Quaresma nian, nebe saia nessan, lançamento convite espiritual amanian ba ita hototo hosi roman wanian no hokwit marama ki spirit santanian ne ba halu ita na clock na fatim ba dane reconhece kata furak no kumanek aproximação sacramento reconciliação o confessa ida ne mak sai dalan conversão ida ba ita idida no ba ma hototo. Havon entrega até tempo que mane que danemos, ita precisa, qualifica ita ni presença e a celebração eucarística. Ba missa. Ba missa los tamba missa de it. Ba missa tamba ausente urgência ida. Ha tamba convite maroma nian. Nebe provoca hao ato eucaristia. Hao sae. Hao ha sae hao nia agradecimento ba maroma. Ha moto co Cristo nebe mate ne morisias. Ato lori, boat fon, bar renovação, ba hao ni fuan, ba hao ni an, hao ni família, hao ni sociedade, ba mundo toma, to etan paz, e a mundo reclaran, paz e a medida que ni fuan. Foi tereka tak, nono ponto ne, via sacra, kal tempo furak no kumanek ne be, sexta-feira, pelo menos sexta-feira ne, ita hak besi kita an, ba hea uma creda sira, ba capela sira, hodi halo via sacra ha moto, o maluk serana sida. Ida ne mak furak nok manek liu ba ita hototo. Foi ita halo exercício mortificação nian. Ita halo o insama ita reza. O insama ita halo peregrinação ba fato in Roma. Por exemplo, ita ba saia ba Golgota ne ba halo via sacra ito an. Hodi hanuin humanidade ne beteros. O insama ita ato teto ita ne lea fuano ita ne halo. Sensa suka de espiritual ida ba ita. Keta kulia barbarak de, maybe o insamo ita tomores, o espírito humildade de Jesus Cristo nian, o de lori ita ba dalan los, dalan moris maromak nian. Ne duni malusira, ma ita passa de dia, tempo espiritual de ne, o firmetin, lori conversam, celebração Páscoa, Cristo in morisias, ita mos, morisias e Cristo nian, espírito morisias nian. Baita botse na atenção, hato obrigado wain, no boa continuação, Quaresma irá neve furak, frutuoso, baita rototo.